Funky D. Welcome back, everybody. Ladies and gentlemen, today, the news wey I wan talk about na the news wey concern some ex-governors and some politicians in Nigeria there. Wey today dem go come out say something, tomorrow dem go come out say another thing. You understand? And the main thing be say na the issue of this Jubri, AKA Buhari, I wan talk about today, because sometimes these people dey feel say the matter, say we don forget about the matter. You understand? Because dem dey pray say make we sweep the matter under the carpet. Many times, dem wey be the APC people, dem don come and tell Nigerian people say, "Ah, we think say una don forget this matter. Why everywhere una still dey talk about this person wey be Jubri or Buhari?" Dem dey vex, dem dey restless, because dem know say na real treason na him dem don commit against Nigerian people. Na him dem don commit even against themselves. Wey be this APC evil leadership. So na the matter wey we go talk today be that. But before we dive into the matter, make I take this opportunity tell una wey never subscribe before, make una subscribe, make una dey subscribe, make una dey share, make una no forget to press that bell sign, and at the same time, make una no forget to dey comment, because na una comment dey carry Funky D dey move on. Okay? So, yes, make we go into the whole analysis of this man from Sudan. Una know say na matter dey bring matter, na talk dey bring talk come, na news dey connect news dey come. So that is why I wan still talk about, I wan still emphasize on this matter wey concern Jubri Abba Kyari and the madman Daura. So, you know, some governors, among them wey be the APC people, including some ex-ministers, all of them, dem don come out, talk about this issue wey concern this Buhari. But dem dey fear, okay? The time when Mazi Nnamdi Kanu make this revelation, ladies and gentlemen, no be today. Some people say, "Oh, na wayo, why you dey talk like that? Oh, you just dey talk am so that to destroy Buhari government." Na APC people, na dem, na that one be their own perspective in the whole matter. Na dem dey talk am. Say Nnamdi Kanu dey talk wetin he no know and wetin no happen. So make we start with, if e no happen, why the Nigerian government, AKA the zoo government, send the Operation Python Dance go destroy Nnamdi Kanu house, go kill 28 people before Nnamdi Kanu escape? So if na lie say the thing no happen, wetin pain the government wey make dem, if dem no dey, dem know say dem no dey guilty of wetin dem dey accuse dem of, say dem go Sudan, go bring an impostor wey dem pay 536 million dollars, ladies and gentlemen, take hire to come pose, to come sit down in the Aso Rock Villa as Nigerian people's president. So if dem know say na the thing wey Nnamdi Kanu talk no make sense, or say the thing na lie, why dem no gently arrange Nnamdi Kanu and put him to prison? Why dem come use force go the man house, go kill 28 people, pursue him mama and papa, pursue himself? But up to today, ladies and gentlemen, Nnamdi Kanu stand where he stand. Say, na this one, na so e happen, and na so e happen. As Nnamdi Kanu stand on that level, ladies and gentlemen, na so Funky D stand, dey support Nnamdi Kanu 100%. dey support the revelation 100%. Do you understand? A lot of things wey dey happen in the zoo, a lot of manipulation, a lot of lies, a lot of investigations make me conclude say that man really na Jubril Aminu Al Sudani. So, ladies and gentlemen, after Nnamdi Kanu don make his own revelation, the man wey dem call WikiLeaks, everybody know WikiLeaks, wey be Assange. The man come from Sweden, na computer wizard, computer wizard, ladies and gentlemen, underground journalist, ruthless underground journalist known worldwide. The man come embark on his own investigation based on Nnamdi Kanu's claim. At the end of the day, the man come finally come up with the same revelation wey Nnamdi Kanu make. The same thing wey Nnamdi Kanu talk. Have it in mind say Nnamdi Kanu no know who dem dey call WikiLeaks. You know, he never, I'm not sure say he don meet am one day. Maybe they see am for internet, but I'm not sure say he don meet am one day. But this man wey dem call WikiLeaks, everybody, the whole world know am. You understand? America sef, everybody know the man. Russia, Japan, everywhere know the man because of his ruthless journalism. The man no send you message, e dey hit you the way wey e happen. So the man come come up say, man, na the same thing wey Nnamdi Kanu dey talk, na so e be. Say na Abba Kyari be the head man, na him be the number one person. Na him lead the mission to go recruit this man wey dem call Jubril Aminu Al Sudani. So we comot from that man. Make we go where Aisha Buhari dey. You understand? So Aisha Buhari come out many times, dey tell Nigerian people the same thing. Dey tell them say, man, this thing, even up till when Aisha Buhari dey tell them say he no get him husband wey him with am, wey dem dey do pillow talk. So wetin be that talk say he no get man wey him with am dey do pillow talk? The president no dey there wey him with am dey do pillow talk. He don tell Nigerian people say, men, make una stand up, say na cabals dem carry the position, overthrow Buhari. Even talk am in her last video say na overthrow dem overthrow her husband. Nigerian people, una dey do like say una be ode nie and una be ode. But una go come outside the country, outside abroad, una come abroad, come dey talk, do like say una sabi pass the people wey get abroad, the people wey dem be oyibo people. When una people, somebody, one man, one old man wey be Abba Kyari and that same Mamman Daura dem eliminate una president, go bring somebody, hire somebody with $536 million wey dem take do the contract of this Jubril. Ladies and gentlemen, una dey there, but una go come abroad, come dey do like say una wan do one kind yeye protest. Una go come abroad, come dey do like say una dey prove stubborn to the country wey una go. Una dey prove stubborn to their government. But when una reach Nigeria, wey be una own, una no dey fit dey cough. Dem do all of us, make I just put it that way. So if na medicine wey somebody or maybe na the British do am to Nigerian people, ladies and gentlemen, that medicine, e no dey expire. So because we know say even the Bishop of Canterbury or Canterbury or whatever they call himself, even the Queen of England, all of them, the British people, dem connive together to bring that Jubril. But we are supposed to say no. Enough is enough. Now, Aisha Buhari don talk. First, he don tell us say, men, Some people from the southeast and south south, dem dey come dey lick the Kabba shoe. The people wey dey there, no be the president. He talk am after that one again, he come make another revelation. After that one again, even including the Garba Shehu, come talk say Garba Shehu no dey take any, he no dey even listen to, that he no dey take any order from Buhari or Jubri, whoever dey there. But Aisha Buhari is confused, ladies and gentlemen. Make una no forget say na woman. Now e come be like say she dey fight for herself because she don see say Nigerian people, nothing. Nobody send her message. Channels Television no send her message. Dem dey hear am every day, dey come talk this thing. But we no dey see them when dem dey ask better question give this person. The issue of this Jubri thing, they never analyze am. The DNA of the man, nothing. The whole Nigerian people know, even the people wey dey inside the deepest village in Nigeria, dem know say na impostor sit down for Aso Rock. People wey bring the impostor, like dem Bola Tinubu dem, na dem still wan go sit down there so that dem go suppress the whole evidence, so that nobody go know the whole anything wey happen inside that Aso Rock. That is why you see say dem dey fight tooth and nail to make sure say na another APC man go sit down there. That time Buhari don go long time. This Jubri, he don take off, go dey enjoy his millions. So, ladies and gentlemen, now, not only Aisha Buhari, Okorocha, wey be the former governor of Imo State, the time wey dem no gree give am his certificate of return, the man vow say if he open him mouth yarn, say Aso Rock go sink down. Till today, before you know, dem do wuru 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 wuru, dem carry certificate of return, dem give Okorocha. Okorocha no talk anything. Okorocha no yarn. You understand? Amosun, the same thing. The former governor of Osun is mistaken. You know, the former governor of Osun wey be Amosun. All of them, all these names wey I dey mention, ladies and gentlemen, all of them still want to become president of Nigeria. The list of their names dey there. Amosun say the same thing. Amosun put his head back. T.Y. Danjuma, wey be Northerner, don come out, don yarn. Okorocha don tell him people say he no go. He say he don tell the APC people the time when Jubri, the first time, say this thing no go fly o. Say his Igbo brothers must know, and say if dem know, say na big problem. At the end of the day, Nnamdi Kanu expose the whole evil. The way wey dem take manipulate, dem manipulate, wey dem manipulate, take come bring this man come, wey look like Buhari, wey dem go do some surgery, some neck surgery, some throat surgery, some facial surgery, you know, to deceive the 200 million Nigerian people. Up to today, una know wey sit down Nigeria there. The judges, the useless lawyers and judges wey dey that country, the useless armed forces wey we get in that country, both the police, both the military people, all of una useless. All of una sit down there, dey look Abba Kyari, Adamu Daura, dey look this foreign impostor, this man, una no act. And today, una go tell me say una dey fight corruption. What kind of corruption? Which kind of corruption are you fighting? What corruption are you fighting when you are dwelling in corrupt practices? You dey participate in corruption full time, and you dey say you dey wan fight corruption. What are you fighting? That is why I say if una wan fight that corruption wey una dey claim say una dey fight, the fake corruption wey una dey fight, make una start am from Aso Rock Villa. Make una start am from una wey dey there. Then if una no start am from Aso Rock Villa or start am from all this military wey dem know say no be Buhari dey there, una never start any corruption. Then na kangaroo corruption wey una dey fight. So the T.Y. Danjuma wey be Northerner, that one come out again. And make una no forget say all these people wey dey come out, all dey talk finish, The cabals, because dem know say the cabals must to call them, give them Ghana must go. Even buy them houses, buy them, tell them say which kind property una want, make una talk. Now, that man don come, he don make noise, he don go. So that na noise that one come make, because na dem be the downfall of that Nigeria. The T.Y. Danjuma. Recently again now, the latest one now, wey we dey hear na Oshiomhole, wey be the APC chairman. Oshiomhole dey talk say if dem pursue am from his political position as a chairman of the All Progressive Congress, APC, say im go tell Nigerians wetin dey happen, who dey Aso Rock. Im go tell them, im go tell Nigerian people wetin dey happen in Aso Rock and the man wey dey for Aso Rock. Even the one wey Okorocha talk recently now, this Christmas time now again in his own village, that one still dey there. Police dey there, army dey there, everybody dey there. When he dey tell them say Buhari don die, you understand? Oshiomhole go talk, he don go now. That one don go in his own now. They don call am now. Maybe they don the position now, because we don see am now say he still dey there as the chairman of APC. So then you as a Nigerian person, you go dey wonder say whether na position these people respect pass Nigerian people. Because dem dey claim say if you take their position from them, dem go expose you. Dem go expose the person wey dey Aso Rock. But if dem no collect the position from them, dem go leave the matter like that. And dem go dey tell una say dem get balls, say dem be integrity men or integrity people. Dem get, na dem be APC, their name na Integrity, Mr. Integrity, all of them. For them to dey tell you say if you take their position from them, dem go expose the man and after all. So that one alone never reach this news media, what they call Channel Television, to pick up investigation on this matter. Abi the one wey only Aisha Buhari talk, because we know say na only Channel Television dem dey go there because dem know wetin dem dey do. So even Aisha Buhari own never reach Channel Television to go on an underground investigation based on who be this man in Aso Rock. So the Channel Television, na dem dey champion the whole thing for the presidency. That everybody know. You understand? Now, the reason why I dey make this video be say I still want Nigerian people, because you know the APC people, they think say Nigerian people, they don forget, or we don dey talk about the issue again, how Buhari take come, how they want dem go sign contract, kill three Nigerian diplomats in Khartoum. All this, Nigerian people don hear all these things. So everybody keep quiet. Now, na Bola Tinubu or El-Rufai they wan bring come give una. You know, the worst part of the whole situation, the worst part of the whole situation na the people wey come from southeast. I mean the Ohanaeze Ndigbo and all those big big men wey dey for southeast, wey dem still dey where dem dey. E just be like say dem use a juju pin dem one place, dem no know, or gum dem with the northerners, dem no know wetin dem dey do again. Because with all the whole things wey we don hear, even dem, no be say dem no dey hear am o, dem dey read newspaper, dem dey come out, dey see news 24/7. Dem dey see Aisha Buhari dey come yarn. Dem dey see Okorocha dey come yarn. All of them quiet. I pity our Igbo brothers. I pity our Biafran brothers. Wey be say dem don hear this thing, still dem still dey clamor for Nigerian presidency. When Isa Fatua, wey be Buhari close ally, don tell dem say dem no dey give presidency. Say dem have to belong to a particular political party. The man dey claim say the Biafrans, dem no belong to any political party, and dem dey talk say dem wan become president. How dem wan take become president when you no belong to any political party? Whether dem dey carry presidency dey dash person. But inside dem, we dey hear wey dem dey talk say Buhari must take somebody wey go success. This is, in fact, the Nigerian democracy is the worst democracy ever seen in this planet. Say Buhari must to bring somebody put. Democracy wey be say dem dey vote person. And the Buhari wey dem dey call na the fake impostor from Sudan. Dem know, dem know. The man, this guy now dey Aso Rock today, wey be Bola Tinubu, e dey with the Jubri. He know say na Jubri him dey with. Even the man wey dem dey drink palmy and wine with this Jubri, according to the news in Sudan, the first time wey dem carry this Jubri come Nigeria, ladies and gentlemen, that man na Nigerian man. Him come meet Jubri for Aso Rock. E reach there, e tell dem say him dey look for Jubri, the Sudanese man. Na him Abba Kyari dem tell am say, what? Dem tell am say, what? Say na President Muhammadu Buhari, no be Jubri. Dem say the man like wine well well. Na him the presidency send wine to the guy. Na wine wey him drink, na him dem take kill am. So I no just understand the reason why when everybody, 200 million Nigerian people, millions, will not be 100 million, 200 million Nigerian people, people dey claim say dem go school. Some dey claim say dem be lawyer, dem be doctor, dem study in America, dem get all the kind, they attribute all the kinds of degrees they put on top their head. Some people wey still dey Nigeria, some say dem be Eiye, some say dem be buccaneers, some say dem be black ass, dem say dem be killers, dem be this and that. Then, upon all this thing wey una don claim say una be in Nigeria, una know say una president no be the President Muhammadu Buhari wey una voted for 2015. Even him wife come out tell una say, men, make una see wetin dey. All the whole thing wey una don claim now say una be, una no fit use am act. All the whole brain wey Nigerian people dey claim say na dem be the most intelligent, the most smart people on earth, nothing. In fact, the man from Sudan come turn Nigeria to the poverty capital of the world. The man from Sudan turn Nigeria to a shithole country. One person, the man wey come from Sudan, loot nonsense comot from Nigerian people treasury. Everybody dey look am. Disobey court order, disrespect Nigerian people, disrespect the court, disrespect the judges, disrespect the lawyers, he disrespected everybody in that country and say this na really shithole country. Na him Jubri dey tell una. Because if that man wey be Jubri or dem Abba Kyari no dey tell una say una country na shithole country, that thing wey happen in the court no go ever happen. That thing wey dem do to Omoyele Sowore no go ever happen. But the man know say nothing dey happen. Say these people, dem be shithole country o. Dem be the poverty capital of the world. I must to deal with them before I go comot go back to Sudan. All of una dey there. Aisha Buhari herself dey there. dey go up and down because the woman dey confused. E don call una say stand up, everybody sit down. Many times. Na Abba Kyari and Mama Daura make me to dey, dem dey confuse me, dey make me to dey do the way wey I dey do or to dey act the way wey I dey act. Now, I want to open up say this man no be my husband. My husband don die since 2017. But because say Nigerian people quiet, that is why you see say the woman no wan drop everything for ground. Even before Chibuike Amaechi come out dey talk say that man wey dey for Aso Rock, e no dey listen to anybody, and say na Chris man wey be the Chris Buhari, say the man na Chris man, say e no care about people sef wey dey hawk, whether you dey hawk goat or you dey hawk anything wey you dey hawk, na your own problem be that. Before Amaechi come talk say una no stone them, Amaechi know wetin im dey talk. Im dey let Nigerian people know say this man na foreigner o. All of us dey play una. If una no stand up, the man go remain there o. That is the message. That is the message wey the man dey pass give Nigerian people. So Oshiomhole don come out, Okorocha don come out, T.Y. Danjuma don come out, Aisha Buhari don come out, Nnamdi Kanu don talk, all of us don talk, ladies and gentlemen. Everybody quiet. So sometimes when I think about the thing, I say, well, Nigerian people, dem dey live on their destiny. Na their destiny be that. You understand? So una dey live on una destiny. Where una allow an impostor, a foreigner, an Arab man, a foreigner, come dey preside, dey control una resources, dey control, dominate everywhere. What a shame. What a shame, Channels Television. What a shame, Nigerian people. The lawyers and the judges and the barristers and whoever you are in that country, as far as say your leg dey in that soil right now. What a shame. Now, the man don tell una say he don open, they don already open border. Even the House of Rep, they don even, in fact, the Buhari, dem don no, the una Buhari wey dey there, no dey listen to the House of Rep because they wan bring the herdsmen to do ethnic cleansing on top una head. That is the agenda. And una dey there. Well, na here I go stop o. I say that is the agenda. Una dey there. The man don tell una say dem go pump inside Nigeria without visa. When we travel abroad, ladies and gentlemen, people wey dey abroad know, if you dey look for document in abroad, no be easy task to get document. No be easy task. But Cardi B from America never run come America, come from America come. They don already accept and say, "Oya, come collect." Make you see how foolish the zoo is. How foolish una immigration officers in Nigeria there is. They don tell am say, "Ah, the door is open for you. Just come." Na so dem dey give paper. Go America, go collect paper. Whether you go get that paper in 100 million years. You understand? You fit get am, but e go take you years. And you know wetin you go pass through. You know some things wey you go pass through before you go get paper in abroad. No be only America, everywhere in abroad na the same now. But for Nigeria own, dem dey call people. That is, these people, they no get any experience of governing. They don't have no idea, no experience, no knowledge, nothing. The only thing wey dey inside their head na coconut water. I mean, the presidency, Nigerian zoo presidency, na coconut water na im dey all of una head. In fact, the Cardi B issue na big propaganda APC government dem dey use am do. You understand? Big one. You know, big propaganda na im be that Cardi B level. Wey every day now, the thing dey come out online. We dey see am. The news dey come out, e dey pop up. Cardi B don ask for kpali for Nigeria. Cardi B don ask for paper for Nigeria. Then the government dey tell am say, "Oya, come." All those things na to deceive you. You are sitting down in the dirtiest country, dirtiest country in the world. this Nigeria. It's dirty in every aspect. Every aspect that you can think of. You understand? Unless we get people like Omoyele Sowore and Nnamdi Kanu, that is the only place where that country go change. Funky D. One love, everybody. I'll see you next time. Buhari still remain an impostor. I mean, AKA Jubril from Sudan. He's still an impostor. Na him still dey there. Dey patrol up and down. Dey waka like say na young boy of 25 years old. Na him talk say, "Who you wan deceive?" Abeg, make all of una dey Sudan. One love, everybody.